Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 697. Aji laga povitro kitab puribole tu Ezekiel laga kitab, chapters 38 through 40. Ezekiel chapter 38. Gog Ishwar laga saman nisina. Aru utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokora, apuni laga mukh Gog ulta rakhibi. Magog laga utu jaga te Mesek aru Tubal laga asol neta, aru tai ulta prophecy kuribo. Aru kobi, enika koise utu Malik Ishwar, sabi, ami apuni ulta ase, O Gog, Mesek aru Tubal laga asol neta. Aru ami apuni ke piche ghurabo, aru apuni laga mukh khan te kata khan rakhibo. Aru ami apuni ke age anibo, aru apuni laga sob sipoi khan ke, ghura khan ke, aru ghura cholabo manu khan ke. Takhan sob hatiyar laga sob kisim laga kapur khan lagai kene, matlab, ekta bishi manu khan komor rusi khan aru dhal khan logote, takhan sob dao khan cholai thakia khan. Persia, Ethiopia aru Libya takhan logote, takhan sob dhal aru loha tupi logote, Gomer aru tai laga sob sipoi khan, uthar bhag khan laga Togarmah laga ghor, aru tai laga sob sipoi khan, aru apuni logote bishi manu khan. Apuni tiyari hobi aru nije ke tiyari kuribi. Apuni aru apuni laga sob sathi, jun khan apuni osor te joma hoise, aru apuni takhan osor te hushiar hobi. Bishi din khan piche apuni ke log kuribo. Piche sal khan te apuni utu jaga te ahibo, ji dao pura huluise. Aru bishi manu khan pura ulai kene joma kurise, Israel laga bahar khan ulta, ji hudai bia hui kene asile, hoilebi etu ke desh khan pura ulai kene age anise, aru takhan sob bhal pura thakibo. Apuni uthibo aru ekta jor hawa pani nisina ahibo. Apuni utu jaga ke bon kuribo nimite ekta badal nisina hobo. Aru apuni laga sob sipoi khan, aru apuni logote bishi manu khan. Enika koise utu Malik Ishwar. Enika bi hobo ase. Titia utu homoi te apuni laga bhabona te saman khan ahibo, aru apuni ekta bia bhabona kuribo. Aru apuni kobo, ami uthi kene bera nathakia busti khan laga jaga te jabo. Ami takhan osor te jabo, jun khan aram te ase, jun khan bhal pura thaki ase. Takhan sob bera nathakia jaga khan te ase, aru bera khuri khan bi nai, gate khan bi nai. Ekta loot kuribole aru khabole saman lobole apuni laga hath utu khali jaga khan opor te ghurabo nimite, ji jaga te etia manu khan thaki ase, aru utu manu khan opor te jun khan desh khan pura ulai kene joma hoise, jun khan logote palia janwar khan aru saman khan ase, jun khan utu jaga majo te thaki ase. Sheba aru Dedan aru Tarshish laga mahajan khan, tate laga sob jawan bhag janwar khan logote apuni ke kobo, apuni ekta loot kuribole ahise? Apuni laga sipoi khan ke apuni joma kurise, khabole saman lobo nimite, chandi aru sona lobo nimite, palia janwar khan aru saman khan lobo nimite, ekta dangor loot kuribo nimite? Etu nimite manu laga chokora, prophecy kuribi aru Gog ke kobi, enika koise utu Malik Ishwar, utu din te jetia ami laga Israel laga manu khan bhal pura thakibo, apuni najane kini thakibo? Aru utu uthar bhag khan pura apuni laga thakia jaga khan pura ulai kene apuni ahibo, apuni aru apuni logote bishi manu khan, takhan sob ghura khan opor te buhi kene, ekta dangor bhag khan aru ekta takot thakia sipoi khan. Aru apuni uthi kene Israel te ami laga manu khan ulta ahibo. Utu jaga ke bon kuria ekta badal nisina. Etu piche din khan te hobo, aru ami apuni ke ami laga jaga ulta anibo. Titia utu Ishwar namania jati khan ami ke janibo, Jetia ami apuni bhitor te pobitro hobo, O Gog, taikhan laga suku khan osor te. Enika koise, utu Malik Ishwar, apuni tai ase, jun nimite ami poila homoi te ami laga nokor khan, Israel laga utu prophet khan pora koise, jun khan utu din khan te besi sal prophecy kurise, ami apuni ke taikhan ulta anibo koi kine. Gog nimite Ishwar laga sajai. Aro thik utu homoi te enika hobo, jetia Gog Israel jaga ulta ahibo, utu Malik Ishwar koise, tetia ami laga khung, ami laga khung, ami laga muk opor te ahibo. Kile koile ami laga suku julia te aro ami laga khung laga jui te ami koise, je hoile bi utu din te Israel jaga te ekta dangor mati hilia hobo. Etu pora samundar laga mas khan aro swarg laga chiria khan aro kheti laga janwar khan aro mati opor te thakia sob ringia saman khan aro etu sob manu khan jun khan prithibi opor te ase, ami osor te hilibo aro bahar khan ke niche girabo aro ucha jaga khan giribo aro sob bera mati te giribo. Aro ami tai ulta ami laga sob bahar khan te ekta dao matibo. Utu Malik Ishwar koise, sob manu laga dao tai laga bhai ulta hobo. Aro ami tai ulta khota kuribo bimar pora aro khun pora. Aro ami tai opor te borkhon pani dibo, aro tai laga sipoi khan opor te, aro utu sob manu khan opor te jun khan tai logote ase, ekta phorta kuri dia borkhon pani, aro dangor borkhon pathor khan, jui aro julia pathor. Enika pora ami niche ke dangor kuribo, aro niche ke pobitro kuribo. Aro ami ke janibo dibo, bisi desh khan laga suku khan te, aro taikhan janibo ami ase utu Malik. Ezekiel chapter 39. Gog laga haria. Etu nimite apuni manu laga chokora, Gog, ulta prophecy kuribi, aro kobi, enika koise, utu Malik Ishwar, sabi, ami apuni ulta ase, O Gog, Mesek aro Tubal laga asol neta. Ami apuni ke piche khurabo aro charibo, hoile bi apuni laga chui bhag laga ek bhag, aro apuni ke uthar bhag khan pora uthi kene ahibo dibo, aro apuni ke Israel laga bahar khan opor te anibo. Aro ami bhangabo apuni laga dhanus, apuni laga baya hat pora ulai kene, aro apuni laga teer khan ke apuni laga daina hat pora giribo dibo. Apuni Israel laga bahar khan opor te giribo, apuni aro apuni laga sob sipoi khan. Aro utu manu khan jun khan apuni logote ase, ami apuni ke sob kisim laga kala chiria khan osor te dibo, aro kheti laga janwar khan osor te khabole. Apuni khula kheti opor te giribo. Kile koile ami etu koise, utu Malik Ishwar koise. Ami Magog opor te ekta jui phatabo, aro taikhan majo te jun hisab nakuri kene samundar majo jaga khan te thaki ase, aro taikhan janibo ami ase utu Malik. Enika pora ami laga pobitro nam ke ami laga manu khan Israel majo te janibo dibo, aro ami taikhan ke ketia bi ami laga pobitro nam ke moila kuribo nadibo. Aro utu Ishwar namania jati khan janibo, ami ase utu Malik, Israel te pobitro ekjon. Sabi, itu ahise, aro itu kurise, utu Malik Ishwar koise. Itu ase utu din, ji nimite ami koise. Aro takhan jun khan Israel laga town khan te thaki ase, agi jabo, aro jui lagabo, aro hatiar khan jolabo. Duita bi dhal khan aro komor rusi khan, dhanush khan aro teer khan, aro hath laga khuri khan, aro jamphul khan, aro 7 sal tok takhan itu khan jolabo. Itu pura takhan kheti pura khuri nalobo, jungle khan pura bi eku kati kene nagirabo. Kile koile takhan hatiar khan ke jui pura jolabo. Aro takhan loot kuribo takhan ke jun khan takhan ke loot kurise. Aro utu khan ke jor kuribo jun khan takhan ke jor kurise. Utu Malik Ishwar koise. Gog laga khobor. Aru utu din te enika hobo, tetia ami Gog nimite Israel te khobor khan nimite tate ekta jaga dibo. Berabo manu khan laga bahar niche utu samundar laga purub phine. Aru etu berabo manu khan laga nak khan bon kuribo, aru tate takhan Gog ke aru tai laga sob manu khan ke khobor dibo. Aru takhan etu ke Hamon Gog laga bahar niche matibo. Aru 7 mahina Israel laga ghor takhan ke khobor dibo. Tetia takhan utu jaga ke sapha kuribo paribo. Hoi, utu jaga laga sob manu khan takhan ke khobor dibo. Aru etu takhan nimite ekta mondir rakhia hobo. Utu din te jetia ami laga sonman hobo, utu Malik Ishwar koise. Aru takhan hodai kam kuribo nimite alag kuri kene manu khan rakhibo. Utu jaga te par hobo, berabo manu khan logote utu khan ke khobor dibole jun khan mati upor te thaki ase, etu ke sapha kuribo nimite 7 mahina khotom hua piche takhan bisaribo. Aru utu berabo manu khan jun khan utu jaga pura par hobo, jetia kunba ekta manu laga hardi dikhibo, tetia tai etu kinar te ekta nisan rakhibo. Khobor dia manu khan etu ke Hamon Gog laga bahar niche khobor dia tok. Aru utu town laga naam bi Hamona hobo. Enika pura takhan utu jaga sapha kuribo. Aru apuni manu laga chokora, enika koise utu Malik Ishwar, kheti laga sob janwar ke kobi, niche ke joma kuribi aru ahibi. Sob phine niche ke joma kuribi, ami laga kati kene puja te dia khan nimite, je ami apuni khan nimite kati kene puja te dise. Matlab, ekta dangor kati kene puja kuria Israel laga bahar khan opor te, tetia apuni khan mongso khabole pabo aru khun khabole pabo. Apuni khan takot thakia laga mongso khabo. Aru etu prithibi laga neta khan laga khun khabo, mota bhera khan laga, bhera bacha khan laga, aru chakuli khan laga, mota guru khan laga, takhan sob pashan pura mosto hoise. Aru apuni khan pet phuta hua tok tel khabo, aru apuni khan nisa lagia tok khun khabo. Ami pura kati kene dia laga, je ami apuni khan nimite kati kene puja te dise. Enika pura apuni khan ami laga khabole jaga te pet phuta hobo. Ghora khan aru ghora gari khan pura, takot thakia manu khan pura, aru lurai laga sob manu khan pura, utu Malik Ishwar koise. Israel ke aru bi bhal kuribo. Aru ami laga sonman ami utu Ishwar namania jati khan majo te rakhibo. Aru utu sob Ishwar namania jati khan ami laga faisla dikhibo, je ami julaise. Aru ami laga hath je ami takhan opor te rakhise. Enika pura Israel laga ghor janibo ami ase, utu Malik takhan laga Ishwar, utu din pura aru age. Aru utu Ishwar namania jati khan janibo Israel laga ghor ke dhuri kene lui jaise takhan laga galti nimite. Kile koile takhan ami ulta galti kurise, etu nimite ami laga mukh ami takhan pura lukaise, aru takhan ke khitaise takhan laga dushman khan laga hath te. Etu pura takhan sob utu dao pura girise. Takhan laga moila khan hisab te aru takhan laga galti khan hisab te ami takhan logote kurise aru ami laga mukh takhan pura lukaise. Etu nimite enika koise utu Malik Ishwar, etia ami Jacob pura dhuri kene lui ja ke aru bi anibo, aru Israel laga pura ghor opor te morom lagibo, aru suku julibo ami laga pobitro nam nimite. Takhan nijer sorom bukhia piche aru takhan laga sob galti khan ji pura takhan ami ulta galti kurise, takhan jitia bhal pura nijer jaga te thakibo, aru kun bi takhan ke bhoi lagibo nadibo. Ami jitia takhan ke utu manu khan pura aru bi anibo, aru takhan ke joma kuribo, takhan laga dushman khan laga jaga khan pura ulai kene, aru takhan bhitor te pobitro hobo, bishi desh khan osor te. Titia takhan janibo ami ase utu Malik takhan laga Ishwar, jun takhan ke dhuri kene lui jabo dise, utu Ishwar namania jati khan majo te. Hoile bi, ami takhan ke takhan laga nijor jaga te joma kurise, aro takhan para kun ke bi tate ketia bi charia nai. Ami laga mukh bi ami ketia bi takhan para lukabole nohoi. Kile koile ami laga atma ulai kene ami Israel laga ghor opor te dhalise. Utu Malik Ishwar koise. Ezekiel chapter 40. Ahia kali homoi laga mondir nimite ekta sapna. Ezekiel ke Jerusalem te lui jaise. Ami khan ke thuri kene lui ja laga 5 aru 20 sal laga sal te, utu sal laga suru te, utu mahina laga 10 tarik te, utu town ke maria laga 14 sal piche, thik utu din te utu Malik laga hat ami opor te asile, aru ami ke tate anise. Ishwar laga sapna khan te tai ami ke Israel laga jaga te anise. Aru ami ke ekta bisi ucha pahar opor te rakhise, je pura dakshin te ekta town laga noksa nisina asile. Aru tai ami ke tate anise, aru sabi, tate ekta manu asile, jun ke sabole petol nisina asile. Tai laga hat te ekta suta laga dagi lui kene, aru ekta napibole rusi, aru tai gate bhitor te khara hoise. Aru utu manu ami ke koise, "Manu laga chokora, apuni laga suku khan pura sabi, aru apuni laga kan khan pura hunibi, aru apuni laga mon utu sob opor te rakhibi, je ami apuni ke dikhabo. Kile koile itu bhabona kuri kene ami apuni pura tai khan ke dikhabo paribo. Apuni ke yate anise, apuni je dikhibo, utu sob Israel laga ghor ke janai dibi." Purab gate. Aru sabi, utu ghor laga bahar te ekta bera gol kuri kena ase, aru utu manu laga hat te 6 hat aru 4 anguli hat pura napia hisab te asile. Enika pura tai utu ghor laga chaura nap kurise, 1 nol aru ucha 1 nol. Itu piche tai utu gate osor te ahise, je purab phene dikhi ase. Aru itu laga siri khan pura opor te jaise, aru utu gate laga dhan maria jaga ke nap kurise, je 1 nol chaura asile. Aru utu gate laga dusra dhan maria jaga je asile 1 nol chaura. Aru sob chutu kamra 1 nol lamba asile, aru 1 nol chaura. Aru utu chutu kamra khan majo te asile 5 hat. Aru utu bhitor gate laga veranda kinar te thakia gate laga dhan maria jaga asile 1 nol. Tai utu bhitor phine thakia gate laga veranda ke bi nap kurise 1 nol. Itu piche tai utu gate laga veranda ke nap kurise 8 hat, aru tate laga khuri khan ke 2 hat, aru utu gate laga veranda bhitor te asile. Aru purab phine thakia utu gate laga chutu kamra khan hoise tinta itu phine, aru tinta utu phine, aru tinta ekta nap laga asile. Aru utu khuri khan itu phine aru utu phine ekta nap laga asile. Aru tai utu gate te gusia laga chaura nap kurise 10 hat, aru utu gate laga lamba 13 hat. Utu chutu kamra khan age bi jaga asile, itu phine 1 hat, aru utu phine laga jaga asile 1 hat, aru utu chutu kamra khan asile itu phine 6 hat, aru utu phine 6 hat. Itu piche tai utu gate ke nap kurise, ekta chutu kamra laga jana pura dusra laga jana toh chaura asile 5 aru 20 hat, dorja pura dorja. Tai tin bar 20 hat laga khuri khan bi banaise. Matlab, utu gate ke gol kuri kene thakia utu veranda laga khuri toh, aru utu gate te gusia laga muk pura bhitor gate laga veranda laga muk tok asile 50 hat. Aru utu chutu kamra khan te chutu chutu khirki khan asile. Aru gate bhitor te thakia itu khan laga khuri khan te gol kuri kene, aru utu 13 khuri khan te enika nisina asile. Aru utu khirki khan bhitor phine gol asile, aru sob khuri opor te palm ghas khan asile. Bahar laga veranda. Itu piche tai ami ke bahar phine laga veranda te anise, aru Lo, tate kamra khan asile, aro utu veranda ke gol kuri kena ekta rasta. Utu rasta upor te asile 10ta kamra khan. Aro utu gate khan laga kinar te thakia utu rasta pura utu gate khan laga lamba te chutu rasta asile. Titia tai utu chutu gate laga agi phini laga chaura ke nap kurise, bitor te thakia veranda laga bahar phini laga agi toh 100 hath purab phini aro uttar phini. Uttar gate aro bahar phini veranda laga utu gate ji uttar phini dikhi ase. Tai tate laga lamba nap kurise aro tate laga chaura aro tate laga utu chutu kamra khan asile tinta itu phini aro tinta utu phini. Aro tate laga khuri khan aro tate laga 13 khuri khan poila gate laga nap nisina asile. Tate laga lamba asile 50 hath aro chaura 5 aro 20 hath. Aro itu khan laga khirki khan aro itu khan laga 13 khuri khan aro itu khan laga palm ghas khan utu gate laga nap hisab te asile, ji purab phini dikhi ase. Aro itu khan satta siri khan pura upor te uthi ase. Aro tate laga 13 khuri khan itu khan laga agi phini asile. Aro bitor veranda laga gate uttar phini laga gate ulta asile. Aro purab phini aro tai gate pura gate tok nap kurise 100 hath. Dakshin gate. Utu piche tai ami ke dakshin phini anise aro sabi dakshin phini ekta gate. Aro tai tate laga khuri khan ke nap kurise. Aro tate laga 13 khuri khan ke itu khan laga nap hisab te. Aro tate itu te khirki khan asile aro tate laga 13 khuri khan ke gol kuri kene utu khirki khan nisina lamba asile 50 hath aro chaura 5 aro 20 hath. Aro itu upor te uthibo nimite tate satta siri khan asile. Aro tate laga 13 khuri khan itu khan laga age asile. Aro itu te asile palm ghas khan ekta itu phine aro dusra ekta utu phine. Tate laga khuri khan upor te aro bitor veranda te tate ekta gate asile dakshin phine aro tai gate pura gate tok nap kurise dakshin phine 100 hath. Bitor veranda dakshin gate aro tai ami ke dakshin gate kinar te bitor laga veranda te anise. Aro tai utu dakshin gate ke nap kurise itu nap khan hisab te. Aro tate laga utu chutu kamra khan aro tate laga utu khuri khan aro tate laga utu 13 khuri khan itu nap khan hisab te. Aro tate asile khirki khan itu bitor te aro tate laga 13 khuri khan bitor te gol kuri kene itu 50 hath lamba asile aro 5 aro 20 hath chaura aro gol kuri kene thakia utu 13 khuri khan asile 5 aro 20 hath lamba aro 5 hath chaura. Aro tate laga 13 khuri khan asile bahar laga veranda phene. Aro palm ghas khan asile tate laga khuri khan opor te. Aro etu opor te jabo nimite asile atta siri khan. Bitor laga veranda, purab gate. Aro tai ami ke purab phine bitor laga veranda te anise. Aro tai utu gate ke nap kurise, etu nap khan hisab te. Aro tate laga utu chutu kamra khan ke. Aro tate laga khuri khan ke. Aro tate laga utu 13 khuri khan ke. Etu nap khan hisab te. Aro tate asile khirki khan tate bitor te. Aro tate laga 13 khuri khan bitor te gol kuri kene. Etu asile 50 hath lamba aro 5 aro 20 hath chaura. Aro tate laga 13 khuri khan asile utu bahar laga veranda phene. Aro utu palm ghas khan tate laga utu khuri khan opor te asile. Etu phine aro utu phine aro etu opor te jabo nimite asile atta siri khan. Bitor laga veranda, uttar gate. Aro tai ami ke uttar gate te anise aro etu ke nap kurise etu nap khan hisab te. Tate laga utu chutu kamra khan, tate laga khuri khan, aro tate laga utu 13 khuri khan. Aro etu ke gol kuri kene thakia utu khuri khan lamba asile 50 hath aro chaura 5 aru 20 hath. Aru tate laga utu khuri khan bahar laga veranda phine asile, aru palm ghas khan tate laga utu khuri khan opor te asile, itu phine aru utu phine, aru itu opor te ji jabo nimite asile atta siri khan. Uttar gate osor te thakia ghor khan, aru utu kamra khan, aru tate ghusia rasta khan, utu gate khan laga khuri khan laga kinar te ase. Ji jaga te takhan chulai kena dia khan dhulai thake. Aru utu gate laga veranda te asile duita table itu phine, aru duita table utu phine. Itu opor te chulai kena dia khan aru pap nimite dia khan, aru galti nimite dia khan kati bole. Aru bahar phine laga kinar te jitia ekjon uttar gate te uthi kena ghusibo, duita table asile, aru dusra phine ji gate laga veranda te ase, duita table asile. Charta table itu phine asile, aru charta table utu phine. Gate laga kinar te atta table khan ji opor te takhan nijor kati kena puja te dibo nimite murai thake. Aru utu charta table khan katia pathor laga asile, chulai kena dibo nimite 1 aru adha hath lamba, aru 1 aru adha hath chaura, aru 1 hath ucha, ji opor te takhan utu saman khan bi rakhise, ji pura takhan utu chulai kena dia khan aru puja te kati bole nimite murabo. Aru bitor te asile kata khan 1 hath laga tokta gol kuri kena bandia, aru utu table khan opor te asile puja te dia laga mongso. Aru bitor gate laga bahar phine asile bitor veranda te gana kuria khan laga kamra khan, ji uttar gate laga kinar te asile. Aru takhan laga mukh asile dakshin phine, ekta purab gate laga kinar te ase, uttar phine mukh kuri kene. Aru tai ami ke koise, "Etu kamra jun laga mukh dakshin phine ase, pujari khan nimite ase, utu ghor te kam kuria laga chowkidar khan. Aru utu kamra jun laga mukh uttar phine ase, utu pujari khan nimite ase, puja jaga te kam kuria laga chowkidar khan." Etu khan ase Levi laga chowkidar khan majo te Zadok laga chukura khan, jun khan utu malik osor te ahe, tai osor te kam kuri bole. Bitor veranda aru utu mondir ghor. Etu pura tai utu veranda te nap kurise, 100 hath lamba aru 100 hath chaura, charta phine eki nap, aru utu puja jaga ji utu ghor age asile. Aru tai ami ke utu ghor laga veranda te anise, aru utu veranda laga ekta ekta khuri ke nap kurise, 5 hath etu phine aru 5 hath utu phine. Aru utu gate laga chaura asile 3 hath etu phine aru 3 hath utu phine. Utu veranda laga lamba asile 20 hath aru chaura 11 hath. Aru tai ami ke utu siri khan pura anise, ji pura tai khan opor te jai thake. Aru utu khuri khan kinar te asile ucha khuri khan, ekta etu phine aru dusra ekta utu phine. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitra atma hi apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.